Pakai aphai. Pakai in eilungset u akidang in. Manmo tah taona kinei ham iti jongle Pathen in imitlhi tui teu asangin. Tuni chan geiya Pathen phattheibohna imu uvin. Ni 621na Pathen in phatthei eiboh uvin. Tunin achate ama koma tao thei dinga avela phatthei eiboh jal uvin, Pakai koma avelin Pathen koma taona nei tivin tunin igamsung, inamsung, ihoubung sung Pathen phattheibohna ichan diuvin tao tivin ta. Tunia phat chomcha inei diu ahin, tuhin pung 11:40, 11 le minute 40 ahitan. Amasapen in tunia hi phat thuma ihop diu ahin, taona a. Amasapen in tuni hi kei dinga Monday ni hi GMFDI Pathen Lhagao Theng hung kiphun masanga patsa taona keini neina mun ahi. GMFDI a mitcho alvaite Pakai insung muna Pathen lenggam natoh theina u le ahinkho lungmonna Pathen apeh theina evangelist teni ding le aji achate dinga taona keini neina chu tuchan geiyin Pathen phattheibohna lai in Pathen vangbohna tunin achang lai u ti kamu uvin na. Tunia jong itao diu katung uvin ahi. Kei bou seh ahipoi, nangho jouse jong itao ding ahi na. Tuna Pakai in amanchah nom, amangcha jingin amo koi poi ti imu uvin na. Bible phat chomcha hin sim inting. Matthew bung 21, chang 21, 22. Jesun ajah uva, dihtah a kaseipeh nahiuve. Lungopkai nei louhel a natahsan u. Lungopkai in nalouhel a natahsan u le, theichang phung kibolna banga, theichang phung kibolna tobanga, theichang phung kibolna tobang kiukhel louva, hiche molsang jah khun kichondoh inlang, twikhanglen a kilelut tan ti jongleu chun hithei jeng ding ahi. 22. Hitia chu tahsan tah a, hitia chu tahsan tah a nathum chan namu jeng diu ahi ati. Pakai loupi hen. Amen. Pakai Pathen amatah in, Yahweh Pathen Jesu Christa, tuna nang le kei koma hung kiphong, keima kahi, Alpha le Omega keima kahi tipa chun hiche hi leiset a cha ahung pen laiya asei thu ahi na. Nang le kei dinga tahsanna nanei a, Pakai koma, Pathen koma nabel a, natao a nahile Pathen in kichon mang dinga, molsang jeng chu Pakai mina natao a nahile, Pathen loupina ding hile kichon thei ding. Hiche theichang phung agop jou a chu proof apehna avel a asei. Tunia hi ahelou jong um maithei lai ahi na. Ahelou um am? Keima Evangelist Thangkholun. Ahelou um talou pi na, nahesoh kei diu katahsan tai. Kakipah in, GMFDI a kahung din jeh hi muntina phat kanei thei talou ahi. Ahinla, Pathen koma mitlhi longa kana taona, Pakai ibola hitia kaum ham kati lai chu Pathen in mun lentah kanei nalai ahi chu. Ikicholsah lou pi chu. Kichol theilou hi Pathen chu. Delhi a koma jong phat eipeh talou uva, muntina Pathen phat eipeh nalai. Lhagao meiti kong dinga muntina Pathen in mihem te ho hi asol sol jeng ahi. Ka duty pu lai tan phone hung ging kala ahile, Evangelist pu nahi am, eikitin, henge katile, na phone number hi KID Delhi a kona kan hol hol a, kan hol da, nang hi kihoupi tei ding kati ahi, Delhi muna i um jeh uva. Delhi muna lhagao mei hi Manipur in, Churachandpur muna isunga iti kou thei le, eiho khulanga dinga imi isa teu Pathen o ajah thei lou, iti kou mo ham anti tan. Adih e, kathanom e kei jong kati chu. Delhi muna pastor khat bouseh Pathen Lhagao Theng kiphon hi atahsan in ama hi keiho toh ka umkhom uve ti phat a, tuni le duty kajo jo le a in a ama toh kimuto ding hin na in a kahung ding katipeh peh in na. Ajeh chu mun gamla tahtah hinla, Pathen kin bolna le Pathen in ipanchahna muna chu ibol a kiche dan ham kati chu. Hitabanga chu Pathen Lhagao Theng kiphonna mun itahsan soh kei u le, hita chu kei bou kahipoi, nangho jong napan diu ti kanom in ahi na. Hichung muna GMFDI hi thil dang ahipoi. Pakai Lhagao mang ding te ahuhdohna dinga sung mun hi Pathen in ahin dei jeh ahibouve na. Ahinla, mun dang jouse a, avet nom ahi, avet da ahi, atipoi, abona Pathen Lhagao Theng umna mun jouse ahi. Na, hichung muna chun natahsan na, nachen hile Pathen in nang jong naumpi thotho ding ahi. Kimkhat in asei e, koibang khat in GMFDI bouseh e Pathen kiphonna ahi. Ahipoi, nang jong khulanga nache a, Pathen kiphonna natahsan le, hichunga jong chu Pakai Lhagao Theng in naumpi ding ahi. Delhi muna kaum in, Pathen Lhagao Theng in, hichunga jong eiumpi uve. Moreh langa jong eiumpi tauve, Leimakhong langa jong eiumpi tauve na. Tunia kisei hi, GMFDI kisei lou chu. Pakai Lhagao Theng Yahweh Pathen Jesu Christa, ama Lhagao a, achate koma hung vil a, hung kiphonna thu kisei bou ahi na. Tunia hi taona kadei, thupi pen chu le, tahsanna galjona. Pathen koma taona inei ahile, Pathen in, mol jeng jong kichon mang hen atia chun kakichon mang thei nahi. Ahinla, thil khat kalungthim a tua hi aging ging jeng in. Eiho sa, eiho a jong taonan in lhut tauvin na. Kei hi sepai kahi bouve, sopite ho. India government a dia paramilitary home sunga dinga sepai khat kahin na. CL 15 day CL kahung a chu kipah tah Pathen na lenggam natohna nita program kagot jou kei a kahung lhun le nilhah langa call back message hung tai. India Pakistan gal kisat ahitan mi jouse sepai kiti jouse nakinung kou tauve, na leave of date 15 le last cancel ahitai ti chu. Pathen koma tuni chana kataovin. Pakai, ipi kati dem nang khut a um hi, Pakai in vang akhon chan geiya bol thei a chu kangah lalai chu. Pakai in alung hile sunga kanatohna ding tamtah eigonpeh ho jouse, tong dinga eigot ahi jongle kaum thei nalai. Ahiloule, Delhi langa isopite hon jong ikou kou jeng chu. Nang nom loule anom poi, khulanga na itohnau Pathen Lhagao Theng kiphonna muna, itao khomna muna ho, kangaichat dungjuiya, nang jong khulanga hung lon eitiu chu. Hia chu Pathen in khulanga jong eikou nom ahile, hilang sang khulanga tong dinga eigotsah jongle Pathen alampi e kati chu. Na, tilai chun, Pathen a kahinkho kapeh masangin vang, Pakai, ibola hitai neibol ham, bola hitai neibol ham katin, ahinle tua vang, Pakai naphatsah dungjuiya ahi, katina. Tunia itaona diu chu ipi ham, Pakai, nang hi katahsan e, nangma nalung hile, hiche mun hi mi jousen lhagao a hinkho thah asemna mun u hisah hen tia taona inei u chu. Pakai in mol jeng jong natahsan uleh kichon mang thei ding ahi ati chu. Hahchonna molpi khat kichon mang thei ding chu. Ahinla ECL Shitalpur, Eastern Coalfield Limited, West Bengal a posting kana chen ahile, hichea chun dam kom hopi chu songmeihol ahin lahdoh uva ahile, dam kom ho chu aset aset doh, mol lentah ahin setdoh chu. Kahin geldoh a chu patrolling kachena. O, ka Pathen hin thil hi proof jong tahsa jong eimusah kati tah chu. Mol ho jong kichon hen ti, kichon mang thei ding ati chu. Na. Mol jong sem hen tile asemdoh thei ding Pathen hi chu. Hiche process chu mihem in ahin jah kit u hi chu. Mol chu kimo chon mang thei ding hilou chu. Mol tamtah ho chu alahdoh uva mun chom chom a akoidoh uva cham jeng hi chu. Hichea chu kahin hetdoh chu, o, Pathen in mihemte amanchah kit hi chu. Itao jou phat le Pathen in eiho imanchah kit a, ama naitohsah kit u chu. Mol jong chu kichon mang thei dinga mihemte machine hon manchah a, asuh nia, abona lenna. Aphai a koi jing chu. Ahile chu mihem in Pathen thaneina chihna kona kiboldoh ahi a. Pathen in itaonau chu asang e tina chu iti ham tile, eima kona Pathen na itohsah bou hi. Itao tao jenga nangman na natoh lou le hithei lou ding ahi sopite ho. Tunin kasopite ho, Pakai Lhagao Theng kiphonna mun a hin nahung nan khaini bere chidup kua jalda napoh a nahile Pakai kipah lou ding ahi. Ve uvin. Tunin Pakai koma natao le chidup jalda beri ho jouse naneh a nahin laisen, na Pathen taona chu hichea vasa chunglang pot jou lou ding ahi. Tuna ve uvin. Pathen koma taona nei tauve. Hiche GMFDI hi, kei jong tuni Monday nia katao ahile, nahon jong bonchan tao tauve, Pathen loupina kiphong hen iti diu chu. Akiphongsa hi na, Pathen in muntina insung mite ho, aja nailou te ho. Pathen in alungsunga atohkhah louvin, nang le kei nakinelpi a hi ijo ding ahitapoi. Nang imacha hilou, kei imacha hilouvin, Bible doctorate ho chu hoilang nang najo dam? Kijou lou ding chu. Pathen thua bou, Pathen koma mitlhi tui a kona bou, najo ding, ijo ding bou ve. Ijona ding aumpoi. Tulai tah kin kakapipi hi adang hilou chu. GMFDI hung kikhom ho. Apotdoh le kua jalda, cigarette, churup cheba. Mi khat GMFDI thu asei le, kinelpi a kinahpi ho hi kakichat pen ahi. Hiche ho jeh hi, Pathen Lhagao Theng kiphonna hi, dihtah a min amu thei lou ahi. Tuna hijat lai hi kikhop jou tauva, ibola tuna hi, muntina tuchan geiya hi hiti lalai ham? Nang le kei jeh ahi sopite ho. Tunin Pathen koma ngaidam kithum tauve, hichung muna Pakai Lhagao Theng kiphonna mun hi, Pathen in mitcho alvai ho jong ajah thei ahi jeh chun, hichung muna kiphong ahi chun, mitcho alvai ho ding jong taona nei tauve. Evangelist nu le pa, na, Evangelist Thangleisei, Evangelist Chingkholam ahin, a family jouse hin, Pakai Pathen hung kiphonna, Robert Nek, Nek Robert, a insunga family ding tao tauve, hiche GMFDI staff kiti jouse. Na, Pathen a insung muna hung kimangcha jouse dinga taopeh tauve, a insunga boi le iti sunga hung thei ding ham? Anu le pa, sopi u le nao, genthei thohna chu isunga kitao thei lou hi, amaho jong Pathen avenbitna taona nei diu hi. Tunin tao tauve na, taona lou imacha ahithei poi, kasopite ho. Pathen koma taona dingin, tuchung hi date 17, 18 hi EBCCF houbung khat, Phaibung kiti Henglep lama gavil ding katin ahinla, Pathen pha asah kache ding ahiloule, Delhi langa kasepai pana kache ding ahitan na, hichung muna chu ipi ham, Vo Gospel Kholjin, 1978 a hung kisemdoh ahi na, Reverend Doctor Doujapau le Nu Thangneng in Pathen koma taona ana nei a kona hiche hung kisemdoh ahi chu, chelou thei kahipoi tia che kago ahin, hiti chun, hiche Vo Gospel Kholjin na, Gospel Kholjin, hichung mun hi Gospel Kholjin a, apatna kalam, eilamkai chu hichung mun ahi chu, hiche lai sah ding kathanom e. Tunin, la lamkai te hon, la deilhen 59, hichu ding tibi sao tina, cheu tengle, GMFDI a natong te ho, evangelist te ho, ina family ahin, staff te ho, jouse dingin taona neipeh tauve na, kin aphat chaina hin nei ting hichu hin tin, la chu, Gospel Kholjin, Vo Gospel Kholjin, hoilam che ding nahi ma tina, hichu sao te. taute, phattheina keima in. Nalung ahi jal in Jesu min a nangma ding jong nabol jal in, namin loupi thangvah in. Pakai, O Pathen. Kei banga Pakai, O Pathen. Ana he khat Pakai. Testing bol nom le Pakai. Nangma kiphonna hinam tia Pakai tahsan thei lou tamtah hon. Jesu min a nangma hinpui. Nangma kiphonna alamdang behseh in Pakai. Ka nam sung le ka insung miten jong atahsan thei jeh pon Pakai. Tunin hiche mun a Pakai, ahin lamkai in hin vaibol a. Nangman Pakai evangelist teni ahin. A insung mi nangman vangbohna phatthei boh in Pakai. Hiche sunga tohkhompi te ho Pakai. Negro abat ahin Pakai. O Pakai, sung mun a akisaboi jouse nangman phatthei boh in. A insung tin vang lhagao in nangman vil jingin. Nangma na umpi louvin Pakai, ahom kiu sining kei bou ve. Tahsa mihing thisan a peng kahi uvin Pakai. Ka bolkhel te um jeh in nei ngaidam uvin Pakai. Na loupina dingin nangman na nei tohsah uvin. Hiche Pakai sung mun hi nangman mitin lungsunga chang thei dingin, na loupina mudohna ahi thei dingin, malsom in lang vangboh in tin Nazareth Jesu min ka taovin ahi. Amen. Kipa umin, hiche sung mun a Pakai Lhagao kiphonna mun, GMFDI Evangelist te family ahin, atohkhompi jouse dingin taona inei uvin. Pathen in eimalsompi hen, itaona teu Pathen in guilhunsah hen na. Tun abana dingin, Pathen Lhagao Theng thuphon tahsan mun tina Lhagao meitih khom ho athahatna diu taona inei diu ahi. Mun tina itih khom ahitai, jou khat le hiche sung bouseh hi kitih khom hisah uvin ati uve. In tina itih khom thei diuva Pathen koma taona ha tao tao diu. Taona tilou thil dang ibol thei pouve. Pathen koma taona inei diu, ivahchoi diu. Pathen in adei thupi pen chu ahi. Vahchoina tanglouva, tua jong vo gospel khorjin isao chu vel jeh isao hitam Pakai in ajah nom hi chu. Pakai Pathen in vahchoina tanglouva sa dinga achate ahipoi, avantil te toh anganse masat pen hi chu. Thahat pen dinga ana pe Lucifer chu ama vahchoi dinga ana koi hi chu, ajeh chu vahchoina Pakai Pathen adei chu. Amen. Asang pena ana koipeh le, kivahchoina sang behseh nei le, Pathen ahin dem phat a Pathen in ahin sat lhai chu. Hiche chu Pakai Pathen in kavantil gilou ati. Tua Lhagao Theng kiphonna tahsan jousen ihesoh kei uvin, atahsan lou hon vantil gilou chu ipi ham ahet nailou maithei uve. Tunin vang nang le kei ihe uvin, hichun Lhagao meitih khom hi mun tina Pathen phatthei iboh uvin, imachal jing uvin. Kaginchat louvin, keihon jong Delhi khopi muna kahin pandoh tauvin na. Lhagao Theng kithopina kangaicha uvin. Aphat simin jan khat uvin jong pastor pan message in text jingin, kei jong mun tina kataona pat ahi jin kadonbut vah thei pon. Nilhah jan pung 12 vel chun kakihoupin. Pathen Delhi muna Lhagao meitih khomna ho machal sah a, Delhi keihon katao thupi pen u chu ipi ham tile, Delhi muna isopiteu, insung miteu in Pakai kouna ajah theina diu kiti chu. Na mission a dalhah den kati ahipoi. Pakai ogin ajah theina diu kiti. Pakai Pathen achate, alhacha, ajah tamtah um chu isung muna hung nailou. Lhagao Theng kithopina thahat dan seisei a pengpeng tamtah um hi chu. Hiche jousen adih pen pa chu ahin hetdoh theina diu itao diu chu. Tuna hiche sung muna jong testing bol a, kei banga testing ina bol jong um maithei chu. Tuchi chana thipbeh a ngaiya testing jong um maithei ahi. Ahinla na testing ahile, kei bangin naneh nadon jouse peilha lang Pakai kom jol le chun Pathen in phatthei naboh ding. Tuti louva, GMFDI atile, navahchoi choi jega nangma hilanga nanisa neh tanglou. In nalhun le. Chirup beri kichep a GMFDI te thu kisei tam atam ta chu. Kaja kei jong kalunghang hita chu. Ka khosung uva 90% vel chu GMFDI, Pakai Lhagao Theng kiphonna tahsan hiuva, ahivanga chu kalunghang hi chu. Natahsan lou, natahsan ding dol uvin, Pathen iti kiphon ham, nahon jong nangai a natahsan diu hi. Ipi chu natahsan u ham? Hilanga, beri napouvin, hilanga talap napouvin, cigarette nalhut uvin, GMFDI hoidan nasei uvin, ipi ham naphatchom nau na? Nangho jal a Pathen thupha kiphong pa hi min ajah thei lou ahitai kati chu. Tuna ilah uva imu le nakikhol diu ahi. Vahchoi la sasa hi chunga napotdoh le kakam a thu ti thei chu ipi ham Pathen kiphonna natahsan lou e kati nom e. Kei vang katahsan poi ito vang chu. Nahung uva nahile, nakhaini neh u chu, Pathen hiche kiphonna jal u, nangah thei u le hichu a result ding ahi. Nangah thei lou le nang vang, nakam bei bei hichu, nakam mai mai. Tunin nang le kei in Pathen kom ijah diu chu na. Kei jong, amasa jong kasei tan. Chinkho lam chu koi hia taona man le ta, thilha bop ho ahilou le, ipi ham, kaubol ho, iti chimang thei uva, iti dam thei ham kati chu. Kaji kacha kan kipui a, kua nomtah kalhai a kahung hi chu. Kahung le, tilai pastor ho le, hou lamkai ho, ikimupi, kibang talou chu. Na. Akimkhat pastor ho chu, kua nalhai dem kiti thei le lai chu. Na. Upa ho vang chu le amaho jong einpi jui. Hisung muna chu hithei talou e, kalungdong ta. Hia pa chu kakikhol hi chu kei jong. Hiche hi Pakai Lhagao Theng kiphon masang thu kasei bou ve na. Hia chu kahung lhun a chu, hiche lai chu kei jong, hei, hausat ding deina thil tamtah kabol ahi na. Hia chu kahung a kahile, thil che dan chu ana dih thei tapon keima a. Hita chu Pathen in, o, sung mun hi Pathen amanchah momo ti chu kana het phat a chu, o, nahon jong member khat in nei lalut uvin ka family hi kana ti chu. Ei lalut u, hei lalut u vang kathei pon na. Kei vang kakisei sa hita chu. Hia chu Pathen in sa pasa in houpi, in houpi a evangelist na kan toh ahi bou ve na. Evangelist na kan toh a chun kajinun kei sepai ji dinga hung kahin, evangelist ji ding kahi poi, ati ta chu. Aha pen ahi na. Ahi chu la na. Sepai kahi a chu kichenpi bou chu. Ahile, evangelist na kan toh ta chun, kei evangelist jing kahi le, solai pa evangelist pastor ho kichenpi ta da na. Sepai chu, sepai ji ho hi anomsa jong tam a tam chu, ipi jou sei ding ham na. Hiche khuche tile, iji dinga chu thil jouse kiphal hi chu. Sepai ji ho chu mi vangpha jong ahin, mi genthei jong hi chu. Tulai tah gal lai a, suti hung lhung. Tuna kigom, ni ni bou um lalai, ajipa kikoudoh ta. Na. Um hi chu, WhatsApp a ve tau. Mitlhi longa kikhan u hi chu, aran chu na. Kolten, sepai ati le, ape nom lou piu mi. Achate pe nom lou piu chu. Sepai a kona chu Pathen na kan toh ha behseh. Lhagao mai ti konga hung pan u jong hi, dihtah na pan u le, na kom jong um dei hi, ahinla, Pakai a dinga na hinkho nan phaldoh niu le nom dei tai. Kaji kachate koma, after 25 years, kum 25 kapoh jou phat le, bel a nokri, whistle kimun hi kachim tai, kadalhah dei tai kati chu. Ahinla Pathen in eikou a na. Hisung mun hi, na service hi, Mosi in Sinai muna Pakai in na sandal chu ladoh na, hisung chu mun theng ahi atipeh chu. Pathen koma, Pathen in kei koma asei phat a chu, hiche na service hi mi dingin theng lou hen lang, guchatna hen lang, tila thil tamtah nabol na mun jongle chu sutheng hen lang, hisung mun hi dinna nei in, kei a dingin dinna nei in ati chu. Hia chu, hisung mun a chu kahung din a, tuna lhagao mei tih khom a hung bou ahi. Tuti lou le no chance, kei a dingin phat um thei lou ding sung hi. Tunin kei tabanga hinkho mang tamtah nam diu hi na. Tunin naneh nadon u hoi selen kikhel, kikhol pha uvin lang, Pathen deina ante nati le bol jing uvin a kho poi na. Ipi boi ding ham? Kani leiya nakon uva hilanga naji tauva khulanga naho nakon uva ipi kana ding ham? Kani ka thum beh nasuh diu hi. Nave uvin em? Ken jong kabol hi chu la. Kei jong sum kapot a bol ding kati le imacha hithei lou Pathen ahi ma ahi chu. Pathen ana tong ding ho chat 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 ta ana tuhna jong ahi chu. Hiche jouse hi kageldoh a kahile, kanu langa taona eina neipi jing, mitlhi lhunga eina neipi jing aume ti chu kahe e. Leiset nopsahna tamtah kana bol in na. Constable a pat a SI kahung hin, Pathen kana hetapon na. Hicha pat a chu inspector kahung hitan, hicha hisung chan geiya mitlhi lhunga eina taopi chu kanu langa khat eina um tan hi chu. Kahet lou chu. Tunin nu le pa te hon mitlhi lhunga itaopi teu, Pathen in a-o chang ahin jasah ding call back ahin bol hi chu. Na. Kei jong kachena sot tah kache lou ta chu. Pathen in koi amanchah ham kathei poi na. Tuna hi hing nalai hile, kanu le kapa credit kapeh hi chu. Na, kapa um nalai in. Kapa, hung dingdoh te ma hepa. Okay. Kei jong neo jo kahin na, kapa toh kacheng khom poi. Hia chu hung lam kahet lou e, nei ngaidam uvin lang. Pathen in kanu langa hi taona, imacha hi hui jongle Pathen in achate dinga taona eina neipi u chu. Mi gilou kahi chu. Kagilou behseh dinga eina taopi dan u hi na. Kaphatna dinga, hisung lhagao mei tih khom a kahung thei hon hi chu. Ka upa, kanaote ho apha thei uvin na. Ataopi hile tuna ama dou a pang tau chu. Lhagao mei tih khom ne tile anuisat u. GMFDI thuphon ne tile anuisat u na. Agilou pen a eikoi pau tuna ama toh kajo khom khom jing. Ipi jeh ham, keima hatna ahipoi, ama hatna ahipoi, ana taona ogin Pathen in asah ahi. Tunin nang le ken jong tunin iji ichateu dingin lhagao mei tih khom thei dingin muntina um jouse dingin taona nei taute. Na, ti chu kasei nom ahi. Jeremiah 33 chang 3. Pakai Lhagao Theng in jong hisung muna eina houpi nau ahi na. Nei kou un ati chu. Tunan Pathen kou tave na. Tuna Jeremiah in, Prophet Jeremiah in Pathen eina houpina eiho dinga asei thu cheng chu ipi ham. Nahin kou un, lunggil tah nahin kou un. Nathisan, natahsa, nahinkho, kei a ding pe uvin lang nahin kou un. Keiman kadonbut ding, thil kiselguh jouse kaseipeh diu, kahetsah diu, naji nachate, exam bol ding ho jong Pathen in kiselguh ho kaseipeh ding nei uve, pachatna kamusah diu ve, nagam sunga officer, service tamtah nanei diu ve ti chu. Anei lou ding em pouve, einei soh kei diu ahinla, amasapen a ama gam le chonphatna hol masa uvin ati kit e. Hiche hol masa dinga nakisuhtheng diu ve, Pakai Pathen in Mosi koma aseisai chu. Sinai muna nahung diu le nakisuhtheng diu ve chu. Tunin sung muna kisuhtheng puma Pathen kou tauve. Inam sunga lhagao mei tih khom dingin muntina Pathen Lhagao Theng, muntina Pathen in eimanchahna din tao taute. Hisunga itao lou le Pathen in eijah lou diu tai na. Khulanga jong nahung van ahile Pathen vantil in nang naumpi jeh in, isung jong chu Pathen umpina ahi na. Delhi muna kaumin Pathen eiumpi uve. Lhagao mei tih khomna amasapen keina bolkhom uvin. Janhi second Saturday nin kei hilanga kahung doh tan khulanga eina mang uvin. Pastor khat bou sei nei uve Delhi khopi a Lhagao Theng thuphon tahsan. Ajalang kinei chu ahibanga khat bou seh na tahsan. Tunin Pathen in atahsan tamtah ahin punsah na ding ahi na. Hisung muna hi Kuki chate, denomination tamtah, Pakai Lhagao Theng tahsan aum uvin, ahivanga denomination in atah tah lou jeh chun na, hitia hi amu chu. Ichoi jouse Pathen in ahin suhkhang na dinga, ahin paodoh sah ding chu. Amaho paodoh lou le Pakai in leivui leichang jong kapaodoh sah ding ti. Tunin Pathen koma tao tauve na. Hiche na dingin la khat sao ti, la hi avel a kisep talou dingin na. Jesu inei uva ahile Pathen in icha jouse thil jouse bol thei ding ahitai na. Jesu nahin na nom. La deilen 194. Labung te hon ana kivet uvin lang, hiche taona iman diu. Jesu nei hinna nom, Jesu nei inei ahile hinna nom ahi na. Jesu kanei a pat sa kakipah jingin, hoisung mun jongle kanom kasa ten, kaji kacha ten jong tunin ikipapi uvin na, tilai pa amit thalpi jongle kaplih dinga igot u chu tavang, ikipah cheh cheh u chu. Tunin chu la sao te, ajona taona inei diuvin, ajona pena, Pu PS in tao khumkhana anei ding ahi. Niam sak la. Jesu nei. sangpen atou Hepa. Seraphim te navahchoi jing jing uva, kilom tah a, O Gabriel nang nadinpi Hepa, nang kathangvah u nahi. Keihon jong kathangvah uve, koima nachate hin jong Hepa, nang kathangvah u nahi. O eingailu Hepa, leiset mihem ijat lah Kuki Zo chate ngailu ka Pathen, nang kathangvah u nahi. O Hepa, kanam u, kanam vai banga genthei tah le, o kathusim u jong um jou lou tabanga, gam beh khat jong kitup tah kihom in aum jou lou hijongle, naphatna nangma neikhohsah jing uva Hepa, tuchung a vannoi pumpia nacha dinga, lhagao a nacha dinga neilhendoh jeng u iti kakipah u hitam Hepa. Nangma phatna jal a tuni phat a jong Hepa, nikho 621 sunga jong hi nanga thanom tah a hung taokhom jing na, nangma thangvahna le vahchoina chimtih neilouva hung kikhom nunao chapang ho, tehse ho henlang, hou lamkai ho hihenlang, tunia kasopipa u geiya kabon uva Hepa, naphatna neichan uva nanga kipah jing thei a kaum jing Hepa, nang kathangvah u nahi Hepa. Hiche nam mite hi nangman iti lomlom a neingailut u ham Hepa. Keiho koma hon kahe uvin kakipah uvin nang kathangvah uve Hepa. Ahinla hejou lou, neingailut behseh jeh uva hitobang lomlom hin Kuki chate, Kuki Zo chate ngailu pouvinte tia sopi tamtah hin adatmo jeh a tahsan theilou a hung ngamlou ahi. Hiho jouse hi Hepa, keihon kahil thei pon, kahil jou tapouve Hepa. Lungset tah in nangin neihilpi uvin lang, nangin neipuipi uvin lang. Tuni phat a maicham sem, Leimakhong lama, Delhi a, Moreh lama, hoilai jongle chu jouse jong chu phatthei pon lang Hepa. Nami lungsetna jal a nangma thuphon phat le koma hung uva, nami lungsetna kangaikhom di jiuva, naphatna simsan lou kaseikhom jiu ahin, lungset tah in neihung vil kit uvin tin nalungset ngaichan jong katao uve Hepa. Tuni phat a nanga nalungset ngaicha, chule kakipanau kalhutna uva, kataona ho, kathumna ho, ilungset ka Pakai Jesu min neisanpeh un. Amen. Hallelujah. Kipa umin, ajona lama lut taute. Jan hi chu nute nikho ahin, muntina nahesoh kei diu ahin. Nute ho, nachate, najiteu wish, kipa thu asei u hinam? Nasei, asei soh kei nau chu na? Okay, kipa umin. Pathen aloupin. Tua hi ajona hi nute a kan ngah ding ahi. Ajeh chu eiho mite ho hi kikhopna jouse uva atamjo hi nute atam pen ahin na. Tila chu pate thu sei dam iti lai tah hi, pate kilhom behseh nei le ajona hi tua hi nute thu kisei hen. Nute ding taona nang mang tauve. Nute hi gal jou ding. Pate, pate kiti vangin tuhin kahechen tai na. Nute front line a ache uvin, gal asat uvin. Nuten Pathen koma taona amang, mitlong in atao uvin. Nuten in a na atong uvin, aji acha avah uvin. Muntina nute apang tan ahi. Tunin thanei chungnung van Pathen koma nute ding tao taute. Nu tamtah Pathen he a, mitlhi longa, acha aji dinga tao le anam sung dau dingin tao jong um nante. Ahinla nu kimkhat hin taona khohsah talou a, ju le samun, kani leiya kona achate toh chekhom a, achate toh kani leiya kon kon le hung kinungle langa acha pasal ho atamjo kani addict jou tau. Taona jaolou jeh ahi na. Ken jong kanu neo koma, he nu neo, che da tauvin, kani leiya, atile, Lulu, nangin ipi nalo da ham? Neh le chah neipeh diu ham, ati. Ache uvin, ahung kinungle lang uvin, kanaopa drug addict in tuni rehab a kakoi tauve. Ka result u chu chu ahi. Nu le pan jong chu chu ihet ngai u ahi. Tunin thil jouse bol, insunga dinga alamkai chu nu ahi. Ka janei kona jong kei jong kapa hi nom lou ahi. Ka ji ding nu ana deilou ahi. Ipi jeh ham kathei poi na. Ahivang kanu vang chu nom a ken kabol ding ati chu. Nu panjal a tua hi kaji toh kakichen ding. Na. Nu hat dan kasei, nu ten tha nei chu. Kei thu imacha ahipoi, Pakai Pathen Bible a amanchah ahi. Isaac. Isaac jinu chu koi ham? Rebecca chu la. Na, ipi abol ham? Atahpen pa avetda jeh a aneopen pa, aneoja pa Jacob phatthei kiboh tan a. Nu hatna ahi. Apha e phalou vang kathei poi na, nu hatna ahi. Tunia nu pha nanei a le chate number 10 Pathen phattheibohna nanei diu. Nuse nanei le Pathen in nagaosap ding ahi. Tunin nu pha inei na diuvin tao tauve na. Pathen mapui nu pha inei uva ahile insung u igamsung u vah ding ahi. Tunin nu pha kilhen theina diuvin mitlhi longin inute diuvin tao tauve. Tua nute tamtah hung ho hi ajipa hetlou a hung thim jao, achapa lunghang hang jeng tamtah i um diu ahi na. I um diu ahi. Ajeh chu, kei kanu jong chu hinga lang kapa toh hung hon le, khulanga ka upan warning abol mai thei lai chu. Na, jan hi chu nute nikho ka gaman chu kakho uva na. Kakho kiti, ka houbung uva. Kakho chu akihal lha tai na. Ka houbung uva chu kaman a chun. Nute thu kisei, sei, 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 sei le. GMFDI ahung pot a chu ka upa le ka unu chu amut phuh kit talou chu. Pathen lhagao in inam sung avengin, tuni le hin isung muna, taona lamkai ding kahin, GMFDI tile amai hon kavet le chun jat chom le. Ahaosate jong family nia hitai kakikap u ahi na. Kei lang le ka upa langa kakikhen u ahi. Kapan kanung ajui. Na, ahile Pathen kidang tah a Pathen inei uvin. Kei population jong pura khang jeng ahin na. Alona ji hetlou ahitai. Ka upa le ka unun alona ji het tapon na. Kapa hi warning athim bol bol jeng. Ahinla kathei kasei. Pakai mina napan ahi na. Lhagao thu ahi chi. Na backup in kei kapang jing nai kati chu. Na, Pathen in imachar sah ding. Ka khosung jong amachar sah ding ahin, nute dinga kataona. Jan hia chu ibola hung lou kei ham tia. Amasapen kajot masat chu cemetery hi chu kei. Tua ahing nalai nute nei jouse mi vangpha nei ve na. Kache chu la mi jousen kidang asah e na. Activa kache, gari lang kitol theilou cemetery a chu na. Activa thilpa kalhai tou la mi jousen eivet u chu. Hisunga chu pungkhai val kan man chu. Pathen in alah tou ahi na. January 2024 chun kanu, January a chu kache konin taona kaneipi in, He nu, nathi a nahung le Pathen kom nalhun ding nam kati chu. Henge boi, kalhun ding. Kakipah dan chu na. Ahile, cha chu. Hiche masanga hi, kajinu le midang ho, ka story jong kana seisan, kana seitan na. Counseling kabolpi theilou, pura midang jong tamtah kajaosah ta chu. Hiche nia chu, nunei in. He nu nang la napengthah tam, atile. Boi, kachapa neipengthah sah tai, ati chu. Achapa chu kei kei chu. Pakai koma taona kanei a, kapenthahna chu direct a kanu kom kajot chu. Imphal a patsa Sugnu lang kajot a kanu koma kengbul a katao a, mitlhi longa, He nu, Pathen in atheng adei e. Pathen a nahinkho petan. Churup chanchan nacheh bou hina, tehse hon. Anga a Pathen a ahinkho pe ta chu. Kasei nom chu ipi ham, nu le cha. Nun thil phalou tamtah bol jong a, chaten Pathen a dinga surrender bol a le, nu le pan acha angailut jal in Pathen lenggam natong thei. Cha, nu le pan jong achate angailut jal in, acha dinga mitlhi longa atao nau, Pathen in call back abol chu. Anung koupeh chu achate. Tunin nu le pate hon tuna hung kikhom, nute hon adihsah a, nute ho hi. Nute hi phalou chu. Na, ajite ho hi try abol bol jong chu ajo thei na diuva. Ajo ho chu akipui mang jalou. Ajo theilou ho chu ta chu um kom na. Adam in. Adam Pakai Pathen in asei, garden hon sunga abona nang neh thei hi, nadei dei nalo thei hi, alai pen pa chu natoh jong natoh kha lou ding ahi, ati. Hicha chu ipi ti tam? Pakai Pathen in akithopi dingin Evi asempin, Evi chu Adam in alungset behseh na ahi. Alungset behseh jeh in Satan in mihem weak point ahin hol tan ahi. Adam weak point chu ipi ham, aji hi chu. Ajinu chunga kona weak point amu jeh a chu ajinu koma, nen, Pathen phatthei naboh joh ding, namit hah ding, nache ding ti chu. Aneh a, ajipa Adam apeh chun, Adam chun ipi ham abol ding chun a, ahipoi, Evi, Pathen in neh dinga lom ahipoi ati, pailhan tile tuna gotna ichan lou ding na. Sapsetna ichan lou ding. Pakai Jahweh Pathen ama chu tuna nangho eiho lah a thia hinkho aman lou ding chu. Aman achate lungset tah a hinkho eimansah nom u ahi bouve. Evi in aneh tah jeh chun, ajipan alungset behseh chun, akithopi ta, aneh khom anei le, sapset achang tan ahi. Tunin, nang le kei jong tunin, pate hon, najiteu, ijiteu, thu mang pou teve kati poi. Pakai a din nanu napa thu nung un atin Bible a isei e. Pakai a dia ibola ati khalkhal ham? Hol tave na. Tunin Pakai a dia najin athilbol chu apha le jop in. Pakai a ding ahilou le jop hih in. Kajinun, nahung pha le evangelist nahi le ikikhen ding tai ti. Na, nahung pha le evangelist nahi le ikikhen ding tai ti. Keiman khulanga mitlhi longa taona kanei chu kapho, kapho lou pi kahung a, eilungset cheh cheh bou chu. Boi lou pi. Tuna nang le kei in jong Pakai mina, najin ap, nangman Pathen lenggam natohna a, najin ipi ham abol khel jongle Pakai minin taopin, navoh dinga lom ahipoi. Navoh a Pathen loupina chang ding ahipouve na. Nataopi ding mitlhi longa. Tun nu le pa hung kikhom jousen tunin Pathen dong u te na, adih din nute hon, naji, nacha, nangho khut noiya kei ve. Nahet diu chu. Lu um vanga lo lam lou le hithei lou e. Lutong bebe hijongle lo lam popo la le kahing thei ve. Tunin nangho nahi ve na. Pathen a nahinkho napeh uva le naji nachateu phatthei channa imu diu ahi. Ahinla nangman, kakam athuh tai, khulanga kache nom e, hilanga kache nom e, Pathen phattheibohna, kichang thotho na ta, kani le kikon jongle nati le vang, nachaten nanung ajui ding, result namu ding. Nangman khaini naneh a, nachapan WY aneh sula. Nangin, ibola WY naneh am, ju nadon ham, nang naneh a neh chu. Tunin Pakai koma jon u te, nute ho adih din tunin, nute hung kikhom jouse hin, sunga jouse hin, mitlhi longa taona nei uva, Hannah banga Pathen koma ijot uva, mitlhi longa, mingol bang geuva Pathen koma taona iman le Pathen nachate asisa jong anungpui ding. Najipa isung mun dem ho jong Pathen anungpui ding. Anpuina ding Pathen thanei pen Pathen thil jouse bol thei e. Explain bol ngai poi na. Chil Lhagao Theng thuphon kijah lai tah chun, Pastor Nehlal koma Lhagao Theng thuphon chu kasei in aman, Lhagao Theng thuphon kiti hi Mihem in explain abol thei lou e ti chu. Na, akamchang tah a sei chu. Tuna jong online a jong ngai thei diu na. Pakai Pathen kiphonna kiti hi mihem in explain akibol thei poi. Explain akibol thei, Pakai toh kibang ahi tau chu la ti chu. Lhagao Theng kiphonna koima explain kibol thei lou hi. Na, tunin nang le ken Lhagao Theng kiphonna explain ibol thei pouve, Pakai kom kou te Pathen explain eipeh diu ahi. Tunin nute dinga taona inei u ding ahi na. Nute kikhom jouse le, hiche inam sunga nute hon Pathen phattheibohna achanna diuvin. Nute tamtah thanghoi tahtah hinkho mang tamtah um uve. Na. Ajipa sepai panga ama hilanga jol dei chu. Tamtah ama hi chu jouse kou tave. Pathen mi pha adei poi, mi gilou nang le kei tama dei bou ve. Isunga bulhut teng le Pathen in na atoh ding bou ahi na. Tunin Pakai kom jotna ding Pathen koma taona nei tive na. Chonse kahi Pakai nei ngaidam in. Thupha kahin choi na. Kavela nangma naum lou le leiset hi gentheina gam ahi. Tunin hiche chu la chu hin hol uvin lang na. Chonse ihi uve na. Chonse kahi Pakai nei ngaidam iti diu ahi. Nute hon kathemchanna, kabol theina, kajipa sanga kathemna tiu le chun, chonse kahi ti ngaidamna nanei teng le thil jouse chu abei ahitai na. Thil khat bou seh ahi nute najui diuva kadei thupi pen chu Pakai tahsan uvin lang Pathen koma mitlhi pon tao poupou leu chun nachehnau nathemnau jong angaipoi. Pakai in namitlhi tui bou adei e. Tunin taona nei dingin chonse kahi nei ngaidam in ti la hi sah diu hin abana thuphon ding amam. Um talou na. Hiche hi ajona dingin, Pathen koma taona nei tive, vahchoi la sau tina. La phalsap tena adei chan hi sap hen hen, Pakai koma taona nei tive na. Nute dingin taona nei diu, ajona pen ding hin keiman taona phatchaina kanei ding hin tin. Vahchoi la, Pathen koma taona nei pumin sau te.